Laiza de hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mung chying ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga law. 2022 ning September shata praw 7 shana shiga ni hpe ngai shi Christina na tishna tang madun sa wa na re. Ya na lu na shiga ni gaw, gasat gala shiga, Kutkai byu ha kawng kaw gap gasat ai lam a majaw, mung masha hkala hkrum ai lam, Lahta Sam mung mungmyi sanli ga, munggu ginra kaw nga ai hpyen yen mung masha ni lusha yak hkak wa ai lam hte, laga shiga ni hpe na lu na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 6 dap ba, masat 9 dap dung ginra, Kawng Sak mare dingsa, bum mayan kaw September shata praw 7 ya jahpawt, hkying 9 ten aten daram kaw nna Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA hpyen dap ni gasat poi byin ai lam nga ai. Myen Hpyen Gumshem Dap, Tamma 77 hte Tamma 99 ngu maram lu ai, hpyen n-gun 200 grup yin lawm ai hpung ni, nampak ga maga kaw nna KIA masat 9 dap dung ginra de htu shadut chyinglau lung wa ai majaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat dat ai kawn gasat poi byin wa ai re lam, shawng lam lit nga salang ni tsun wa ai re. Gasat poi byin ai aten nampak ga Myen Hpyen Gumshem Dap Hkalaya 123 dap ni mung, gasat poi byin ai shara mayan ni de, laknak kaba gap karum ai lam nga ai sha n-ga, shani hkying 12 aten daram hta Myen Hpyen Gumshem Dap na, jeng nbungli mung sa htim gap gasat ai lam mung nga ai hte, shana maga hkying 3 aten daram du hkra, laknak kaba gap nsen ni naw ngoi ai lam matut chye lu ai. KIA masat 2 dap ba masat 14 dap dung ginra, Lidu lam ntsa, Wa Ra Zup mahkrai makau kaw mung, September shata praw 7 ya jahpawt hkying 8 minit 35 aten, Myen Hpyen Gumshem Dap hpyen hpung hpe KIA hpyen dap ni bawm hte hkap shingla gasat ai lam nga ai. Maran kahtawng kaw na lagaw lam hku shamu shamawt lung wa ai Myen Hpyen Gumshem Dap, Tamma 8 hpung ni kawn, KIA masat 14 dap dung ginra de htu shadut shang chyinglau wa ai majaw, KIA hpyen dap kawn, bawm hte num daw mali lang hkap shingla gasat ai lam re hpe chye lu ai. Bawm hte hkap shingla gasat hkrum ai majaw, Myen Hpyen Gumshem Dap maga na, marai shi jan hkra hkala hkrum ai lam nga ai hpe mung matut sagawn chye lu ai. Kutkai byu ha kawng kaw dap jung ai Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn, September shata praw 6 ya shana hkying 8 ten, mung masha nga ai mare de, laknak kaba hkrup mara gap shadam bang ai majaw, mung masha hkra hkala hkrum ai lam nga ai hpe chye lu ai. Dai shana hkying 7 aten daram hta sha, Kutkai byu ha kawng hpyen dap hpe KIA hpyen hpung ni laknak kaba hte gap gasat ai lam nga ai hpang, Myen Hpyen Gumshem Dap kawn mung shawa nga ai mare kata de laknak ni gap bang wa ai rai nna, Kutkai, Mohit, Hkanan mare kata laknak kaba si ni wa hkrat kapaw ai lam nga ai majaw, ma kaji masum hkra hkala hkrum nna, dum nta hte mawdaw hten hkrum ai lam nga ai hpe chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni gap dat ai laknak kaba si wa hkrat kapaw ai majaw, salang Hpau Yam Kumhpang hte jan Lamai Re Lum yan a kasha shayi Hpau Yam Hkawn Seng nan asak 11 ning hte shadang Hpau Yam Naw San nan asak 8 ning yan nau hkra hkala hkrum ai lam nga ai hte, salang Lamai Tang Awng nta wang kaw langai wa hkrat nna, kasha Lamai Brang Htoi nan asak 3 ning mung, pala kyep hkra hkrum ai lam chye lu ai. Kutkai byu ha kawng nga Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw, ya na zawn mung shawa nga ai mare kata de laknak kaba gap shadam bang ai lam, jahkring hkring galaw ai majaw, lai wa sai aten hkan mung, laknak kaba si mare kata wa hkrat kapaw nna, mung shawa hkra hkala si sum ai lam, dum nta hten hkrum ai lam ni nga sai re. Lahta Sam mung mungmyi sanli ga munggu ginra kaw nga ai hpyen yen mung masha ni ya aten na, gumhpraw manu hte kunrai manu rawt ai majaw, lusha grai yak hkak wa ai re lam, hpyen yen mung masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Dai ning 2022 ning kaw na gaw, munggu ginra nga hpyen yen mung masha ni hpe karum ningtum hpung ni kawn, shawoi shaning hkan na zawn dingyang karum jaw ai lam n nga sai re hte, shata masum hta kalang ram karum jaw ai hpe dum nta masha law ai htinggaw ni gaw, n law sha ai sha n-ga, kalang marang karum ningtum hpung ni kawn, karum jaw ai gumhpraw hte n-gu mari jang, jum sau shakau mari na pyi, n lu mat ai nga nna, hpyen yen mung masha ni tsun ai re. Munggu ginra kaw gaw Miwa gumhpraw hpe grau nna jai lang nga ai ginra re. Ya ten na gumhpraw manu a majaw, hpyen yen ni a matu, munggu myu kaw nga nna, sak hkrung na n loi wa nna, tinang mare buga kahtawng de wa nhtawm, yi sun hkauna wa galaw sha mayu sai rai tim, mare makau hkan Myen Hpyen Gumshem Dap hte MNDAA dingyang naw shamu shamawt nga nna, ya ten du hkra wa na matu n mai byin ai lam chye lu ai. Ya ten munggu ginra kaw nga taw ai Hpyen Yen mung masha ni gaw, lai wa sai 2021 ning August shata kaw nna, Myen Hpyen Gumshem Dap hte MNDAA ni gasat gala laja lana byin nna, Hpawng Seng ginra mare kahtawng 15 kaw nna, hpyen koi yen wa ai mung mare masha ni re. Ya ten munggu kaw Hpyen Yen shara masum nga ai rai nna, masha yawng 700 jan nga ai re lam, madat tsun ai hpe shi sawt amawn tang madun da ai re. Shiga ni hpe tang madun ngut sai. Laiza de hpe yung gun jaw nga ai, tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga law.